Аконгресс иреиҳаӡоу ахеилак аилатәара мҩаԥган онлайн апрограммала аинтернет ацхыраарала. Ахеилак алахәылацәа адыррақәа ҟарҵон Ҭырқәтәыла, Германиа, Иорданиа, Урыстәыла, иара убасгьы Аџьариантә. Дара алацәажәеит сынтәатәи ашықәс иалагӡаны рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа шынарыгӡаз атәы. Имаҷӡам аконгресс Аԥсны мацара имҩаԥнаго агәыҳалалратәи, аҵаралашаратәи усурақәа. Иҳәатәуп ачымазара ҿкы анцәырҵ, зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз 116-ҩык фатәыла ацхыраара шырзыҟаҵаз. Иара убасгьы аконгресс ахантәаҩы Муса Екзеков ачымазара ҿкы аԥырҟәҟәааразы иаахәаны Аԥсныҟа иааишьҭит амедицинатә мыругақәа. Аԥсны аҩныҵҟа активла аусура ҳаҿын, иаҳҳәап, адискуссиатә клуби, анацәеи абацәеи рклуби реидтәаларақәа 20 имҩаԥаҳгеит. Насгьы ҳара ҳхәыҷқәа рзыҳәаны хныҳәак еиҿаҳкааит. Аԥсны абираҟ амш азгәаҭара активла ҳалахәын. Уи анаҩсгьы аԥсуа қыҭа школқәа ирҭоу ахәыҷқәа рзыҳәаны Аԥсны аҭоурыхтә ҭыԥқәа рахь аекскурсиақәа еиҿаҳкааит. Уи апроект «Ашьҭра» ахьӡуп. Уи амышьҭахьгьы апроект «Амазара» ҳәа иҟоуп, убри инаҳагӡеит. Абри ззаҳҵо зегьы аԥсуа-абаза жәлар ҳара ҳдоуҳатә, ҳетнокультуратә акзаара арӷәӷәаразоуп. Аинтернет онлайн ахархәарала атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы инхо аконгресс алахәылацәа ирҳәон рнапы злакыз аусқәа хырхарҭас ирымаз атәы. Иара убасгьы иалацәажәеит иааиуа ашықәс азы аконгресс имҩаԥнагараны иҟоу аиҿкааратә усурақәа шьаҭас ирымоу. Ҳусура иааиуа ашықәс азыҳәан аҭыԥантәи азҵаарақәа ирыдҳәалазаауеит. Избан акәзар, нас ҳара, нас ижәдыруеит абыржәы аҭагылазаашьа ишыҟоу, жәларбжьаратәи ҳара ҳусура хәыҷык иуадаҩуп азыҳәан ҳара ҳқыҭақәа рҿы аҭыԥантәи аҟәшақәа раартра аус адулара ҳаҿызаауеит. Насгьы убра иахьааҳарту абарҭ аҭыԥантәи аҟәшақәа иҳалшо ацхыраара раҳҭоит ҳәа ҳгәы иҭоуп. Уажәы иҳамоуп 31 иаартны иҳамоуп аҭыԥантәи аҟәшақәа. Аконгресс аԥшьгарала аԥсуа-абаза бызшәақәа рырҿиара акыр ацхыраара азыҟарҵоит. Ҳазҭоу ашықәс азы еиуеиԥшым апроектқәа рынагӡаразы иныхын 13 миллион мааҭ инарыцны. Арҭ аԥарақәа апроектқәа рзы инихит аконгресс аиҳабы Муса Екзеков. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.